Hika zawn ten van pial ka duh. Hi lio caan ah hin Noah lawng maw minung a si? Sihlah Noah lawng minung a si hrimhrim lo. Noah lo in mi tang tampi minung an um ko. Sihmanhsehlaw hi vialte hi zeiruangah dah Noah nih hin Pathian sin in a theih ti si ahcun Bible ca chung ṭhiamṭhiam kan zoh a si ahcun Noah cu Pathian he a leng ṭimi, Pathian he aa hawikommi a si caah Pathian nih hi vialte hi a hngalhtermi a si. Cucaah cun Pathian he i hawikom law biathli an theihter lai. Pathian he naa pehtlaih a si si ahcun thei ṭha na tlai lai. Kan Pathian min thang si ko seh. Pathian he nai kom si ahcun biathli an theihter lai. Amah nai pe si ahcun thei ṭha na tlai lai. Cucaah cun nihin ni caan ah Pathian he i hawikom hna usih. Cu Pathian he kan i hawikomhnak cu biakinn thengtheng a si lo. Pathian he kan i hawikomhnak cu tlang thengtheng ke va si lo. Pathian he cun khoika hmun poah ah hin kan i hawikom kho ti hi nihin zumtu nih philh hrimhrim hna hlah usih. Rawl na chuan pa zong Pathian he nai hawikom kho. Nihin ni caan ah na khual tlawnnak lamthluan motor cung zongah Pathian he nai hawikom kho. Nihin ni caan ah na motorcycle cung zongah Pathian he nai hawikom kho. Pathian he nai hawikom tikah biathli an ruah lai ti hi philh hrimhrim hlah law ti van langhter ka van duhmi a si. Cu sin ahcun Noah lawng cu zeidah a monghnak a si ne ti si ahcun Noah lawng i a monghnak cu ti a si. Hallelujah! Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Amen. Chukcho cu ni 40 chung hong tlun ciammam tak cu ti cu hong ṭhang thluahmah, hong ṭhang thluahmah. Cu hong ṭhan thluahmah tikah cun lawng tlang cung i a ummi cu ti nih cun a van cawi i cu ti nih a van cawi tikah cun cu ti nih a hruai ning le a kalpi ning paohpaoh in cu lawng cu kal. A caan ahcun a va kuar deuhnak ah khin ti nih a kalpi caan kha lawng kha um lai ti ka ruat. A caan ahcun tilet kha a hmailei in a rak rat thluahmah caan kha um lai ti hi ka ruat. Pha bantuk caan a um caan ah khan Noah le innchungkhur kha zong kha an thin a phang ve lai ti ka ruat. Tilet a rak rat tikah tilet nih a kan khuh lai ti kha an phang lai ti ka ruat. A kuar deuhnak in va tlak tikah cun aw zeitimawn kan lung ai let sual lai maw tiah an ruat lai ti ka ruat. Cu tikah cun ka nunnak a rak rami si dah si ti si cun a monghnak kha rak um selaw cu Noah nih kha vialte kha hrial dingin a monghnak kha a merh lai i kha vialte tilet kha a cungah tlung loin le lawng nih pal loin le a thu deuhnak le kuar deuhnak a kal loin lawng kha a hrialter lai ti zumhnak ka nei. Ti nih a kalpi ning paoh khan cu lawng cu a kal ko. Lawng nih tilet a suk ding a si zongah cu lawng cu a kal ṭhiamṭhiam ko. Ti a san deuhnak in ti a niam deuhnak a kal ding a si zongah a kal ṭhiamṭhiam ko. Noah lawng bantuk in chia hna usih. Noah lawng cu ti nih a kalpinak hmun paoh a kal bantukin Bible ah kan hmuhmi cu ti le Thiang Thlarau hi tahchunh tawn a si. Cu bantukin kan nunnak hi Thiang Thlarau nih a kan hruai ning paoh in kalpi hna usih ti hi tuzan caan ah van in sawm ka duhmi hna a si. Ni caan na thluak in hruai tuk hlah. Na hngalhnak in hruai tuk hlah. Cuti ka ti tikah cun na thluak hngalhnak le na fimnak le na thiamnak kha hmang hlah ti ka chim duhmi si lo. Kha vialte i rinnak in Thiang Thlarau nih an hruai ning in na nunnak kha caan hmang law ti tuzan caan ah van chim ka van duhmi si. Zoh hmanh u. Rom ngan pariatnak a hme pakuanak Thlarau hruai ning tu in nan nung deuh. Rom ngan pariatnak a hme hleilinak Pathian Thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fale an si. Nihin ni caan ah hin ka piangthar ko i ti ṭung in Pathian Thlarau nih hruai khawh lomi na si sual maw? Pathian cu ka zum ko, Khrihfa cu ka si ko tiah i ti ko buin Pathian Thlarau nih hruai khawh lomi si na si sual maw? Pathian rianṭuantu cu ka si ko sihmanhsehlaw Pathian Thlarau nih hruai khawh lomi ka si sual maw? Na si sual maw ti tuzan caan ah hin van in hal ka duhmi si. Cu sullam cu dah si cun Pathian Thlarau nih nihin ni chan a hruaimi hna a hruai khawhmi lawnglawng hi Pathian fale an si. Culawng silon Galatia ngan panga me hleiruknak ah cun Thlarau nih nan nunning kha lam hruai selaw Thlarau nih nan nunning kha lam hruai seh. fimnak nih hruai seh a ti lo. Na cawnnak le na degree nih hruai seh a ti lo. Zeitindah ti thlarau nih na nunning kha in hruai seh a ti. Van pe ṭhanmi zeidah si ti si ahcun nan minung sinak duhning kha zul hlah u. Bawipa Thiang Thlarau lawnglawng hi nihin ni caan ah zumhnak i kar kan hlannak ah zumtu ka si tiah kan i tinak ah kan nun a kan mongtu le kan nun lam a kan hruaitu si ko seh ti. Zeiruangah dah nihin ni caan ah cu thlarau hruai cu kan duh awk a si? Zeiruangah dah cu thlarau hruai cu kan i ham awk a si? Bawipa thlarau nih hin hruai a kan timh tikah hin tinhmi ngei loin hruai a kan tim bal lo. Bawipa thlarau nih a kan hruai tikah hin timhmi a ngei. Zohhmanh u, Bawipa thlarau nih a kan hruai tikah timhmi a kan neihnak cu Johan dal 16nak relnak 13nak ahcun asinain biatak phuangtu thlarau cu a rat tikah biatak chungah cun an luhpi hna lai. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Zumtu hi Pathian thlarau nih a kan hruai tikah hin khoika dah kalpi a kan timh? Khoika dah phakpi a kan timh ti si ahcun cu thlarau nih cun biatak chungah khan kalpi i cu thlarau nih cun biatak chungah khan luhpi kha a kan timhmi si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu cun hin ni caan ah kan ram nih kan ngal lo. Thlarau i hruai hi a ṭih in kan ṭih. Thlarau hruai hi a ngam in kan ngam kho lo. Sihmanhsehlaw Bawipa thlarau diktak nih ai tinhmi cu zeidah a si ti si ahcun a biatak chungah kalpi le a biatak chungah umpi kha cu thlarau taktak nih cun ai tinhmi si ti kha so manu. Zeiruangah dah cu thlarau nih cun biatak chungah cun luhpi a kan duh? Johan a ngan pariat ah a me 32 ah biatak khan an ngal lai e, biatak nih cun an luatter hna lai ti. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Thlarau nih cun khoika dah kan kalpi lai ti si ahcun biatak chungah khan a kan kalpi lai. Cu biatak chungah kan kalpi tikah cun cu biatak nih cun zeidah a rak tuah lai? Cu biatak nih cun luatnak a rak kan pek lai. Hallelujah. Amen. Cu biatak nih cun luatnak a rak kan pek lai. Cu biatak nih cun kan tuah awk a rak kan chimh lai. Cu biatak nih cun a tuah lo ding a rak kan chimh lai. Cu biatak nih cun Bawipa i lawmhnak a rak kan chimh lai. Cu biatak nih cun Bawipa aa lawmh lonak a rak kan chimh lai. Cu cu nihin ni caan ah Bawipa thlarau nih a kan hruai tik ai tinhmi cu si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Kan tuah dingmi thil a rak kan chimh dingmi ah Salm chung kan zoh si ahcun na kut kha thlir ti te na kha rak ti. Salm 47 na kan zoh si ahcun mi vialte na lunglawm in nan zapei rak beng u ti te na rak kan chimh. Culawng salon zeitindah kan hmuh rih ti si ahcun Bawipa cu thangṭhat u. Lam in Bawipa cu thangṭhat u ti te hna kha rak kan chim. Tuah lo ding tiah rak kan timi kha tuah lo khawh kha kan i zuam. Cu vialte sinak ruang cu zeidah a si ti si ahcun cu thlarau nih cun biatak chungah a rak kan hruai tikah cun cu biatak nih cun kan tuah dingmi siseh kan tuah lo dingmi kha a rak kan cawnpiak, a rak kan chimhmi kha a rak si. Bawipa Thiang Thlarau nih in kan hruai tikah hin mu lawmhnak lawng ten zeitik hmanh ah kan hruai bal lo. Bawipa Thiang Thlarau nih a kan hruai tikah hin a caan ahcun ngaihchiatnak chungah kan hruai tawn. Caan ahcun lungdonghnak chungah Bawipa Thiang Thlarau nih a kan hruai tawn. Cu caan ahcun Bawipa Thlarau nih na ka hruai ne lo maw? Bawipa Thiang Thlarau nih a ka umpi lo maw ti hi ti a fawi te. Cu bantuk a tongmi tu zan caan an um sual si ahcun Bawipa kha na sinah um peng ti hi thazaang van in pek ka duh. Bawipa Thlarau nih a kan hruai tikah caan ahcun sifahnak lakah kan hruai tawn. Hlaphuahtu nih timi cu zeidah ti? A caan ah sifahnak lakah, a caan ah lunglawmnak lakah, ti daihnak le ti let lakah Jesuh kut in a ka hruai ko. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa Thiang Thlarau nih a kan hruai tikah a caan ah hin harnak lakah kan hruai tawn. A caan ah lawmhnak a kan hruai tawn. A caan ah tilet lak a kan hruai tawn. A caan ah tideih lak a kan hruai tawn. Cu bantuk caan a kan hruai lio caan sungah cun kan kut ah fek tein amah Pathian a kan tlaih tawn ti hi tuzan caan ah zumtu u le nau nu le pa nan sinah hin thazaang van in pek hna ka duhmi si. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Cu Bawipa Thiang Thlarau na kan hruai tikah cun zeidah ai tin ti si ahcun biatak chungah hruai kha Bawipa Thiang Thlarau nih cun a kan tinhmi zungzal a si. Biatak chungah hruai an tim lotu thlarau cu nihin ni caan ah ṭih a nungmi si. Cucaah cun na comi thlarau kha a dik i a hmaan ko si si ahcun cu nih ai tinh pengmi cu biatak chungah khan luhpi an timi cu biatak chungah an luhpi khawh tikah cun kan Pathian bia bantukin cu biatak nih cun luatnak a rak in pek lai. A pahnihnak Pathian biatak lawnglawng hi si ko seh ti hi van chim ka van duh. Inn ṭha na ngei ko lai. Sihmanhsehlaw cu na inn ṭha na neihmi cu a rawk kho, a kang kho. Nen ni caan an ngeih le chiah thilri tampi na nei ko lai. Sihmanhsehlaw cu vialte hna cu an hmun lo. Sui ngun chaw le va tampi na ngei ko lai. Sihmanhsehlaw cu vialte cu an hmun lo. Hmunmi cu pakhat lawnglawng a si. Cu a hmunmi cu zeidah a si ti cun Pathian bia lawnglawng hi a hmun dingmi cu si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Chawva tampi zong na nei ko lai, inn le lo ṭha ṭha tampi zong na nei ko lai, motor ṭha ṭha zong na nei ko lai. Nihin ni caan kha vialte kha pakhat hmanh a hmunmi an um lo. Nihin ni caan ah hin kha vialte van chim lo, van hmanh khi hmun ding a si lo i vawlei hmanh a hmun dingmi si lo. A hmun dingmi cu Pathian bia lawnglawng a hmun dingmi si. Cu cu kai ka dah kan hmuh ti si ahcun Matthai 24 nak 35 nak van le vawlei cu an rawk lai, sihmanhsehlaw ka bia cu zeitik hmanh ah a rawk lai lo ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu a rawk ti lomi Pathian bia cu nihin ni caan ah zumhnak i kar kan hlannak ah hin a kan hruaitu le kan nun a kan mongtu siseh ti. Cu Pathian bia cu mun hin ni caan ah zumhnak i na kalnak ah hin na ke caah mei-inn ah na ser i na lam caah ceunak ah na ser a si ahcun zumhnak i kar na hlannak ah zeitik hmanh ah tlau timi le zeitik hmanh ah pial sual timi na nei lai lo. Nen ni caan ah zeiruang ah dah kan pial ṭheo, zeiruang ah dah kan tlau ṭheo ti si ahcun a kan hruaitu biatak khan hin ni caan ah kan lam nih ceutertu ding le kan ke caah ceunak mei-inn caah kan i hman tawn lo caah zumhnak i kar kan hlannak in Pathian bia hi kan kar hlannak lamthluan ah a kan ceutu ah kan hman a si ahcun hin tluk a har i nen ni caan ah hin i suk i khaknak a har ti hi kan hngalh a herh taktakmi si. Nihin ni caan ah zei ruangah dah puitlin nga tuk in zumhnak ah kan puitlin khawh lo? Nihin ni caan ah rawl hak ei lo zei ruangah dah hnuk hi kan din peng rih? Zei ruangah dah cucu si hnga? Biatak nih nihin ni caan ah hruai hi kan nun nih a duh tawn lo caah a si. Nihin ni caan ah cu biatak nih cu kan nun hi hruai selaw cu biatak nih kan nun hi mong selaw cu biatak nih ai tinhmi cu zeidah a si ti cun nun puitling dirhmun ah dirter cu biatak nih cun a kan duhmi si. Cun Paul nih zeitindah a rak ti ti si ahcun a kum a khua tuak ahcun cawnpiaktu dirhmun hmanh ah dir ding nan si cang. Sihmanhsehlaw tu tiang hi hnukhang nan ding ko rih tiah a rak tinak a ruang cu biatak in an nun kha rak ṭhanter lo le cu biatak an nun kha lamhruaitu ah rak hman lo caah Paul nih cun a rak timi hna a rak si. Cucaah ka dawtmi ku le ka nau hna, nihin ni caan ah hin Pathian biatak nih kan nun hi kan hruai seh. Cu Pathian biatak nih kan nun a kan hruai a si si ahcun nun puitling dirhmun ah Bawipa nih a kan dirter lai. Ni ni caan ah cu biatak nih kan nun lam a kan hruai si ahcun kan kalnak ding lam ah khan i chuih i pahnak um sawn lo tein nihin ni caan ah kan um lai. Cucaah zeitik hmanh ah a rawk bal lomi Pathian biatak hi na nunnak lam an hruaitu ah rak i hman ve. Ca cun nihin ni caan ah a pakhatnak ah na nun Bawipa Thiang Thlarau nih in hruai seh. A pahnihnak ah cun nihin ni caan ah biatak nih a kan hruai hi a herh. Cu hruai cu nihin ni caan ah kan herhmi a si ti hi nan sinah thazaang van in pek hna le nan sinah thawngṭha bia van chim ka van duhmi si. Kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ko seh.